jangan lupa di like, comment, dan subscribe, dan dibunyikan juga loncengnya di YouTube Bali Terkini. Terima kasih. Katur Rejang Suralayo, Rejang Suralayo saking Widya Sabo Desa kesarengin kramo istri Banjar Hitabuano, kramo istri Banjar Tak Tengah. Banjar Hitabuano tunasityang ring sisi kaler, sampun kenten Widya Sabo ring sisi tengah, Banjar Tak Tengah ring sisi kelon.
sampai di next video Bali terkini.